tholo. Oh. Hobby. Hobby hen kahaina hi. Mister na. Men's. Yo. Wow. Oh. The bikers procession. Oh, pam than le. Manawe. Manawe akba jiya. Pakla sai, mandu le ko. Hey, shabas! Woo! Video kapsi jitlo. Account. Ha, kathā? Apam hi Ingsaphan hāngda. Maklang kong hoi ji, Parmali ara hi Parmali longda khaleina hi. I Parmali nganingda khalei ko. Kha i Burmese nao maning ko. I Burmese maning ko. Hiva hiva, Olive hoi a hi lecturer na, higher secondary wui. Ishi mi kathum hi trip zatda khaleina. Hili ishi ojā akha zatda lei. Akha mashak sālei, da ningchotlāk eina zatda lei, mungshungli kathā. Shakzā ungzangda lei. Hi. Ram katāwui eina shakzā rāzangra da kharāna kha. Hi, Maklang kong hilina. Mungngaithura hili. Hi, hiva hina mapuna hi. Hiva hina phone wui mapu. Leishina haida. La naoshinaoli, school li lecture sākazang haida, lairik tammi tammi jilaga sāhaida. Bike tonglaga kongli na khaira, ma mungngaina thura. Sāhaida yaothuilaga mungngai jira. Himlei shimla. Ha. Ngolo. Ha. Arui hi theida khalei azingvak hi Burma border rāda kahaina, arui ithum hi pillar number 8 wuili nganingda khaleina. Kong hi Burma kala India wui boundary lāka. Azingvak hina Burma kala hivakwui atungvakpa hina India sāthui kahaina. Arui hili yangkakha ara chili shim kateokha blue eina theishangda khalei chi matheilikhala. Hiva hina ithum Ashang Khullen, Ashang Khullenwui Trade Center kathar semkhavai sāda khalei chi hili sāda khaleina. Plot kachungkha khuingarok haira kala shimla kachikathāva sākhangarok phok haira. Arui changva shongfa hi chiyākha ringphālāk kahai masāranga. Ithum gari kazang atam tharanlila khanishi konglui haira. Hangung atamli makongluiluimara kaji shitkasang leichaowa. Laa huna khanganākhuiva siyo. Ithum garinao eina zatda khaleina. Ringphālāk eina zatlākda lei. Shim hanungkhavai sāluida lei ithum hi. Tangmang namaira. Khai phāshai ngaibing, naoda hi shong rāphāshai rāsānaolu. Signing out. Bye bye.